Beauty of Akadiru by Justo Pereira. Husi ninia istória, ezisténsia, ezekusaun ne'e mós benefisia ba sivilizasaun umanu. Iha tempu uluk, ai-horis Akadiru mak ai-horis ida ne'ebé riku ho benefísiu. No bele uza ba nesesidade oioin, liuliu iha illa ki'ik Timor. Knaar husi ai-horis ne'e konsidera importante tebes. Tanba hahú husi nia hun ba to'o nia fuan iha benefísiu ba lala'ok moris no bele jere tuir kriatividade umanu atu bele inova ba produsaun hahán no mós sasán. Akadiru mak ai-horis ida ne'ebé moris iha grupu no besik malu. Maske populár iha Ázia, maibé ai-horis ne'e kuda iha Índia no Sri Lanka. Depois habelar ba Arábia Saudita, mai to'o Sudeste Aziátiku. Interesante tebes, flora ida-ne'e konsidera hanesan multifunsionál ida. Parte hotu husi akadiru ne'e bele uza ba nesesidade oioin. Diskute kona-ba benefísiu husi akadiru la iha rohan. Nu'udar ai-horis ne'ebé útil ba nesesidade oioin. Maske benefísiu no valór ekonómiku ne'ebé aas tebes, akadiru mak ai-horis fuik ne'ebé komunidade sira sei utiliza nafatin to'o ohin loron. Iha ona esforsu atu kuda nafatin akadiru, atu nune'e labele lakon iha era tuirmai. Presiza tau atensaun no fó valór ba ai-horis ne'ebé fó benefísiu ba sosiedade. La iha indústria ida ne'ebé bele halo produsaun ba akadiru, nune'e bele hamate nia valór no benefísiu husi produsaun akadiru. Konteúdu akadiru ne'ebé adekuadu nia hun trópiku sei hetan fermentasaun lalais. Fermentasaun sei hamosu mudansa iha akadiru nia hun. Se iha idade ne'ebé boot, sei iha kualidade ba fermentasaun. Mudansa ida-ne'e bele uza hanesan indikasaun ba atividade artezanatu. Iha performa estudus akadiru ida-ne'e uza kriatividade, konteúdu ideia no hamosu inovativu ba obra ida. Tanba ne'e iha Beauty of Akadiru ida-ne'e bele fó fini naruk ba akadiru. Hodi jerasaun foun sira mai sei hatene nafatin ai-been kultura. Aleinde hatene kona-ba efeitu akadiru ba tempu naruk, armazenamentu ba kualidade akadiru depende ba sosiedade atu fó valór ba sasán ida no ai-horis ida. Performa ida-ne'e hanesan esperiénsia ida ba fatór dezenvolvimentu akadiru ba kriatividade no inovativu ho replikasaun versi Justo Pereira. Objetivu atu kontrola ai-horis no halo tratamentu, nune'e bele fó valór ba natureza liuhusi obra ba moda era mileniál. Rezultadu sira hatudu katak iha efeitu interasaun ida kona-ba performa runway ba produtu husi model ajénsia Surik Timor, ne'ebé fó oportunidade no valór ba foin-sa'e sira atu aumenta fini ba mundu moda nian. Bazeia ba dadus ne'ebé mak hetan ona, akadiru bele sai hanesan mós identidade. Sai nu'udar materiál artezanatu nian, no meiu komunikasaun non-verbál nian. Performa ne'e atu hakerek manuskritu ba era foun ba moda ne'ebé sei mosu mai ho versaun foun. Performa ne'e bele realiza bazeia ba situasaun iha Timor-Leste. Tanba produtu sira ne'ebé halo husi akadiru atu promove atividade homan labele atu lakon. Mai ho produtu lokál, sei nakfilak ba produtu internasionál.